Pnawn da, croeso i roedfa, a chi'n gweld Gwydion sy'n arwen ni, yn dwi'n bendydd Duw. Arno ti Gwydion, garno ni i gyd yn ystod y roedfa yma nawr. Os ydych chi'n cael paned ar y diwedd, gyda mae'r digwyddiadau'r wythnos i bod ar y sgrin. Dys un beth sy'n heb bod ar y sgrin, dys tynnu sylw chi at yna gwrs o'r enw Resource, sydd wedi bod yn digwydd yn Highfields esbel. Mae Catrin Lewis wedi bod yn mynychu ers misoedd. Mae'n gwrs diwynyddol, mae sesiynau hefyd ar fel hanes yr eglwys ac efengylu a sut mae gwasanaethu yn yr eglwys. Felly, os oes diddordeb ydych chi, mae yna fel taster session nos fori yn Highfields rhwng 7 a hanner wedi 8. Felly, ewch at Catrin i ofyn iddi hi am fwy o fanylion. Wedyn, nos Fawrth, mae cwrgweddi fan hyn fel arfer, ac yna wedyn mae paned y sgwrs di Mercher, lle bydd y gwragedd yn edrych ar Salm 73 yn nia brawn. Wedyn nos Iau, mae gwyl yr eglwys newydd yn dechrau dydd Iau am 10 diwrnod tan y 10fed yr hugen, a nos Iau fan hyn mi fydd Christine yn siarad am ei cherddi. Felly mae paned fan hyn am hanner 7, ac yna byddwn ni'n dechrau am 8 y gloch. Yna, bore Sul nesaf, oedfa deuluol, a bydd Gwydion yn anharwen ni, bydd ddim ysgol Sul yn y bore, oherwydd hynny, ni'n gobeithio bydd yna ymwelwyr gyda ni, ac yn y nos wedyn bydd Eirian Davies sydd yn weinidog yn eglwys Llenisen, bydd yn cymryd yr oedfa gyda'r nos. Casgliad y mis ar gyfer gwaith mudiad Efengylaeth Cymru. Gwnewch i ni wyddio. Diolch i ti o arglwydd bod gyda ni ryddid nawr i gwrdd fel hyn yn gyhoeddus gyda'n gilydd. Heb fod unrhyw ofn arno ni, ni'n diolch i ti dy fod ti yn y ragluniaeth yn trefnu y pethau yma. Ni'n diolch i ti am yr oedfa yma nawr. Ac yn gwyddio byddwn ni yn gwneud y mwyaf o'r cyfle. Byddwn ni yn dod falle i glywed pethau ni'n gwybod sydd yn wir, pethau sydd falle yn gyfarwydd i ni. Ond ni'n gwyddio trwy ysbryd glân. Bydde y pethau yma yn y taro ni o'r newydd, ac byddwn ni yn sylweddoli, fel un i'n naturiol, bod ni ar goll, ond ni'n diolch am yr un sydd wedi dod i chwilio amdano ni, a'n ceisio ni, a'n harwen ni adre, gyda ni bob dydd, bob cam o'r ffordd. Ac ni'n gwyddio arglwydd, bydde hyn yn helpu ni nawr heno, byddwn ni wynebu'r wythnos sydd o'n blaen ni, ond ni'n gwyddio yn fwy, bydde cyfan sy'n digwydd yma. Wrth dyfoddi, a bydde enw Iesu Grist yn cael ei godi yn uchel ym mhob pentre a tre a dinas yn y gwlad ni. Cymer y clod i ti dy hun. Amen. Diolch, Dewi. Wel, nhw'n ni godi i ganu efo'n gilydd. Remyn gyntaf, rhif 1 yn yr atodiad. Fi'n gwybod os chi rioed wedi profi bwmpo mewn i rhywun, chi heb weld ers blynyddoedd. A chi'n, na hyfryd gweld ti, a dyn nhw'n edrych arno chi'n blanc, a dyn nhw'n gwybod pwy i chi. A mae'n eitha humbling. Chi'n cofio nhw, a dyn nhw ddim yn cofio chi. Wel, edrychwch ar yr bennill gyntaf yn hyn. Am i ti, yr arglwydd Iesu Grist, gofio amdana fi, wrth fynd i farw ar y bryn. A maddau mai, fy Iesu Gwyn, fydd garaf di, i mi grwydro, o mor ffôl, amdanad heddiw, mae fy nghwyn. Nawr fan hyn, nid bod ni'n cwyno am Iesu Grist, ond amdanad heddiw, mae fy deheuad. Fi eisiau ti, yr arglwydd Iesu Grist. A'r ysgwydd gref y bugail mwyn, rwy'n dod yn ôl. Fe godwn ni ganu efo'n gilydd.
Wel, ni'n mynd i ddarllen hyn o lyfr Luc. Efengyl Luc a pennod 15, a fi'n meddwl bydd y rhan yma'n gyfarwydd i bawb yma. Mae gyda ni 2 dameg, 3 stori, a mae Crist yn rhoi'r dameg yma mewn ymateb i sefyllfa. Falle byddai werth esbonio'r y sefyllfa cyn darllen yr adnodau, pennod 15 o Luc. Mae Crist yn eistedd ac yn bwyta gyda casglwyr trethu a phechaduriaid, mae'n dweud. Nawr, casglwyr trethu oedd Iddewon oedd yn gweithio dros y gelyn, gweithio dros y Rhufeiniaid, ac yn mynd o gwmpas yr Iddewon eraill yn casglu arian oddi wrthyn nhw am bob math o bethau. A mi oedd y casglwyr trethu yn enwog am fod yn dwyllwyr ac yn bobl oedd yn dwyn arian. Oedd neb yn hoffi y casglwyr trethu. A wedyn y pechaduriaid, wel, ni gyd yn bechaduriaid, ond yn y cyd-destun yma, y pechaduriaid oedd yr Iddewon yna, oedd ddim â diddordeb yn ei dew nhw, ac ddim yn tyllu y deml, ddim yn mynd i'r deml. Ac mae Phariseiaid, yr ysgrifenyddion, pobl pwysig yn y byd crefyddol Iddewig, maen nhw'n grac ac yn methu credu bod Iesu Grist yn gwario amser gyda casglwyr trethu o bob un a pechaduriaid. Bydden nhw byth yn mynd yn agos at y bobl yma. A maen nhw'n grac bod Crist yn gwario amser gyda'r rhain. Ac mewn ymateb i'r agwedd yna, mae Crist yn rhoi y 2 ddameg yma i ni. A newn ni ddarllen y 2 ddameg gyntaf, a fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar 3 ddameg. Gwrandewch ar air Duw. Yr oedd yr holl gasglwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond yr oedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt. Onid yw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi? Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei ysgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd rwyf wedi cael hyd i'm dafad colledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau, nag am y 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Neu, bwriwch fod gan wraig 10 darn arian, a digwydd iddi golli 1 darn. Onid yw hi'n cynnig cannwyll ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio yn ddyfal nes dod o hyd iddo. Ac wedi dod o hyd iddo, mae'n gwahodd ei chyfellesau a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawen hewch gyda mi, oherwydd rwyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Yr un modd rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am 1 pechadur sy'n edifarhau. Wel, byddwn ni'n edrych ar y darn yna nes ymlaen gyda'n gilydd. Newn ni ganu ymhellach gyda'n gilydd. Can falle sydd yn newydd i ni. Mae Steve wedi anfon y dôn ar WhatsApp y capel, felly fi'n gobeithio bod dôn erbyn hyn yn gyfarwydd i chi. Ti'n mynd i chwarae fe trwyddo gyntaf, Steve? Newn ni chwarae, Steve chwarae fe drwyddo
Gewch chi aros ar eich eistedd ac yna wnawn ni godi i ganu gyda'n gilydd. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni'n diolch i ti bod na obaith rhyfeddol o'n blaen ni, ac ni'n diolch i ti bod hyn i gyd yn bosibl oherwydd yr arglwydd Iesu Grist, ac oherwydd dy gariad di, ac o arglwydd ni yn dymuno. Ni'n cyffesu ger dy fron, ni yn dymuno, sylweddoli mwy a mwy gymaint yw dy gariad di. Gymaint gostiodd e i ti, gymaint o gostiodd e i'r arglwydd Iesu Grist, mwyn ein prynu ni. O arglwydd ni'n gweddio hyd yn oed y dydd yma, byddwn ni'n rhyfeddu ac yn llawenhau yn fwy ac yn fwy o styried reality, y gwirioneddau mawr yma. Ni'n cael ein anodd dychmygu bod nef o'n blaen ni. Y man yna lle
na fydd dim poen, a dim tristwch, a dim dagre, ac y byddwn ni yn dy bresenoldeb di, presenoldeb Iesu Grist, yn gweld Iesu Grist ei hun, yn gweld fe, yn gweld ei wyneb e, ac o arglwydd i ni yn cydnabod, ni'n edrych ymlaen i'r diwrnod yna, byddwn ni gyda'n gilydd, ond yn dy bresenoldeb di, o arglwydd, ni'n gweddio bydd y pethau yma yn treiddo'n ddofn yn ein calonau ni, yn ein meddyliau ni, ac y byddwn ni'n dyheu mwy a mwy i weld dy ogoniant. Ond o arglwydd ni'n diolch bod ti ddim yn rhoi y gobaith yma'n unig i ni, ond bod ti'n addo bod gyda ni tra bod ni ar y ddeiar yma. Dy fod ti'n mynd i roi gras digonol ym mhob sefyllfa. Ac felly ni'n gofyn arglwydd, yn arbennig dros yr rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, o Dduw, ni'n gweddio bydden nhw'n ymwybodol o dy ras a dy nerth a dy dangnefedd di. Ni'n gweddio arglwydd y bydden nhw'n profi'n fwy nag eraill ohono ni, y gras yna a'r tangnefedd yna. Y bydden nhw'n ymwybodol o dy freichiau trygwyddol di, oddi danyn nhw, o'i hamgylch nhw yn ei gwarchod. Ni o arglwydd yn gweddio hefyd, eto byddwn ni yn gweld mwy a mwy yn dod i gredu yno ti. Ni wedi cael ein atgoffa bore yma beth oedd yn wir amdano ni, a rhai sydd wedi credu beth sydd yn wir amdano ni, ac i ni yn gorfoleddu arglwydd. Ond ni'n cyflwyno rhai hynny sydd eto heb gredu. Ac o arglwydd yn gweddio byddi di hyd yn oed heno trwy waith yr ysbryd glân yn dangos i bobl ei hangen, yn dangos i unigolyn, ond ni yn teimlo yn fwy hŷn a hynny, i unigolion arglwydd. Byddi di'n dangos i rai yma heno, ei gwir angen nhw, i difrifoldeb i sefyllfa nhw, nes y bydden nhw'n gweiddi allan beth sy'n rhaid i ni wneud. Arglwydd ni'n gweddio byddi di yn achub, a hynny dy ogoniant di ac gogoniant Iesu Grist ac achubiaeth trygwyddol enaid coll. Arglwydd ni'n gweddio hefyd am ein gwlad. I ni'n tristau arglwydd yn gweld y wlad yn troi i ffwrdd o ddiwrtho ti. Ac ni'n gweddio o Dduw y byddi di'n trigarhau. Ac ni yn dweud fel mae dair wrthi'n dweud, ni'n gofyn arglwydd yn dy lyd, achos ni'n credu fod ni'n heiddi dy gosb di, yn dy lyd, cofia drigaredd, dere eto arglwydd yn plith ni mewn grym, defnyddia ni fel unigolion, defnyddia ni fel eglwysi sydd yn degaru di, i fod yn gyfrwng ac yn gyfryngau i ddod â eraill, i glyw yr efengyl, i bobl i weld fod na obaith, bod na lawenydd, bod na fywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac nid yn unig yn gwlad ni, ond lle bynnag mae dy bobl di'n cyfarfod heddi, ni'n dymuno bendith, ni'n dymuno llwyddiant i mannau hynny lle nad yw'r efengyl yn cael rhyddid ar hyn o bryd, y byddi di o arglwydd yn trigarhau ac yn tywallt bendith ar ben bendith mewn gwledydd sy'n cael ei herlyd. Arglwydd ni'n gweddio, rydw ti fod gyda ni nawr wrth ni feddwl am y gwyl, yr eglwys newydd a Ton Gwynlais a'n hymdrechion bach ni. Ni'n gweddio bydd yr ymdrechion yna dan dy fendith di. Ac y bydd yna gysylltiadau pwysig yn cael ei gwneud. Y bydd yna gysylltiadau bydd yn dod â bobl i glyw yr efengyl. Y bydd rai o arglwydd yn dod i gysylltiad â Christnogion ac yn gofyn beth yw y gobaith yma sydd gyda chi. Ac y byddwn ni'n gweld bendith os gwelid i fod yn dda. Ni'n cyflwyno y cyfan felly i dy ofal di nawr. Bydd gyda ni yn un amrywiol angen yn y gynulleidfa yma, ti'n gwybod angen pob un yma heno, a ni'n cyflwyno'n gilydd i dy ofal. Clew ni nawr a derbyn ein diolch a'n mawl am bod ni'n gofyn popeth yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni ganu cyn dod at y gair, mynd 530, y deheuad yma. Byddwn ni'n licio bod fwy fel Iesu Grist. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gyrsegri mywyd,
i wasanaethu Duw. Llwyr gysegri mewn, rhoi popeth, rhoi y mywyd yn llwyr i wasanaethu Duw. Nid ei fwyn ei hunan, daeth i lawr o'r nef, ond rhoi ei hun yn aberth dros eraill. Wnaeth e fe, ac yna o'na bawn ni fel y fe, yn fwy tebyg i Iesu Grist. 530. Wel, ni am droi i Luc, penod 15, edrych ar yr adnodydd ddarllenon ni, ond hefyd edrych ar y dair ddameg mewn un ystyr. Cwestiwn i chi fan hyn. Pwy fan hyn sydd wedi bod yn Euro Disney neu yn Disney World? Mi'n gwybod bod chi wedi bod. Mae lot wedi bod. Nawr, fi eisiau chi ddychmygu bod ni fel capel yn trefnu trip a ni'n mynd i Euro Disney. Mae gymaint wedi bod, bydden nhw'n gwybod ble i fynd a popeth, a pa drips, pa rides yw'r pethau gorau, a ni'n mynd gyda'n gilydd. A bydde yna'n hyfryd yn bydde. A wedyn, mynd ar y trips gwahanol yma, rides gwahanol, a wedyn, ni'n penderfynu, reit, ni ddim y gyd gallu bod gyda'n gilydd, nawn ni wahanu, a nawn ni gyfarfod wrth y parc lle bwyd fan hyn ar ddiwedd y dydd, am 5 o'r gloch. 5 o'r gloch, ni gyd yn ymgynnull. Mae rhaid i bod na ers 4:45.
Mae rhai yn cyrraedd am 5, a mae rhai yn cyrraedd am cwarter wedi 5. Gewch chi benderfynu pwy yw pwy. Ond ni gyd yn dod at ein gilydd. A, nathoch chi fwynhau, do, nathoch ni fwynhau, nathoch chi driol hwn, do. A wedyn, ni'n edrych o gwmpas, a ni'n... Ble mae... Na i ddim enwi neb, ond ble mae'r ferch fach yna? Ble mae hi? Neu ble mae'r plentyn bach yna? A sylweddoli, mae'r ferch fach yna ar goll. Dwi ddim gyda ni. A mae Euro Disney yn fawr. Mae Euro Disney, mae yna rhai bobl yn dwy'n plant. A chi'n dychmygu sydd fydden ni gyd yn ymateb. Merch fach, ddim gyda ni ar goll, bydden ni gyd mewn rhyw fath o banic. A bydden ni gyd yn mynd ac yn rhithro o gwmpas, yn chwilio am y ferch fach, yn gofyn i bobl. A fi siŵr bydden ni'n teimlo'n sal. Bydden ni'n teimlo'n llythrenol yn sal. Y meddwl am y ferch fach a'n ei ffenni hyd ar goll yn rhywle. A wedyn, mae dad yn ffeindio hi. A mae e'n gweiddi, pawb wedi ffeindio hi. Chi'n gallu dychmygu siŵr bydden ni'n teimlo. Bydden ni wrth ein bodd. Fi'n siŵr bydde'r rhai yn crio'n iawn, yn llefen o lawenydd. Y relief, y llawenydd, mae hi'n iawn, ni wedi ffeindio hi. A bydden ni'n dweud, diolch, gwych. Ar y ffordd nôl, ni'n mynd i Five Guys i ddathlu. Ni'n mynd i Five Guys. Sem ots o'r ein costio gymaint. Ni'n mynd i ddathlu. Wel, mewn un ystyr, dyna beth sydd gyda ni yn y ddameg. Mae gyda ni rhywun neu rhywbeth sydd yn mynd ar goll. Mae'r peth coll yna yn cael ei ffeindio, maen nhw'n ffeindio, ac yna mae yna lawenhau. Mae yna wledda, mae yna barti, mae nhw wrth ei bodd am bod y peth coll yna wedi ei ddarganfod, wedi ei achub. Nawr, mae'r dymhegion yma, mae'r dair dameg yma yn gyfarwydd iawn fi siŵr, ond fi am edrych jyst ar un agwedd o'r dymhegion heno, yn fyr ac yn syml iawn, gyda'r cwestiwn yma, beth mae'r dymhegion yma, y tair ddameg, yn dysgu ni am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dysgu ni am Dduw. Achos chi'n gweld, Duw yw prif gymeriad y dymhegion yma. Duw yw y bugail. Crist yw y bugail sydd yn mynd i chwilio am y ddafad coll. Crist, Duw, yw'r wraig sy'n chwilio am y darn arian mae hi wedi ei cholli. A Duw yw y tad sydd yn derbyn y mab afradlon, y mab gwirion yna, y twp yna, ath i ffwrdd, ond y tad sy'n derbyn yn ôl. Wel, Duw yw hwnna. Duw yw'r prif gymeriad. Felly, be mae'r dymhegion yma yn dysgu ni am Dduw, am Grist? A mae gen i ddau bwynt. Concern Duw a llawenydd Duw. Concern Duw a llawenydd Duw. Felly, concern Duw i ddechrau. Mae gan Dduw concern dros bawb sydd ar goll. Ie, hyd yn oed y rhai byddai rhai pobl yn clasio fel pobl drwg. Mae'r ffaith bod Iesu Grist yn gwario amser gyda yr casglwyr trethi a'r pechaduriaid yn profi oedd e a chonsern dros y rhai drwg yma. Y rhai yn ysbrydol oedd heb berthynas â Duw, oedd ar goll. A mae'r dymhegion hefyd yn atgyfnerthu hynny. Hynny yw, mae'n amlwg bod Crist a chonsern dros un sydd yn mynd ar goll. Bod ganddo fe gonsern dros bechaduriaid. Nawr, fi eisiau chi,
Blant hefyd, fi eisiau chi ofyn cwestiwn i chi'ch hunan nawr. Oedolion, fi eisiau chi ofyn cwestiwn i'ch hunan. A fi eisiau chi holi eich hunan yn dawel. Oes gan Grist gonsern drostoch chi heno? Fe eisiau chi feddwl, oes gan Grist, oes gan Dduw gonsern drostoch chi heno? Oes. Mae gan Dduw gonsern drosto ti, chi, yr unigolyn heno. Mae falle bod rhain o'ch chi'n meddwl, wel, fi ddim yn credu. Fi ddim yn Gristion. Fi ddim yn siŵr os fi eisiau bod yn Gristion. Mae Crist a chonsern drosto ti. Mae Crist efo concern dros eich enaid tragwyddol chi. Beth am ffrindiau yn yr ysgol? Chi, sawl un o'n chi mewn ysgolion. Beth am y ffrindiau yna? A maen nhw'n ddrwg. Ni'n gwybod bod nhw'n ddrwg. Dyn nhw'n cuddio'r ffaith bod nhw'n neud pethau drwg. Os gan Grist ddiddordeb a chonsern dros nhw, oes! Beth am cydweithwyr sydd yn twyllo yn y lle gwaith? Yn cwyno trwy'r adeg. Cydweithwyr falle sydd yn edrych ar bethau anweddus ar y ffôn yn ystod amser gwaith. Os gan Grist ddiddordeb a gonsern arnyn nhw, oes! Beth am pobl yr Eglwys Newydd a Ton Gwynlais? Y bobl yma sydd yn byw a falle heb unrhyw feddwl am Dduw o gwbl. Neu bobl Caerdydd sydd yn byw bywydau, falle rhai yn nhw'n anfoesol, os gan Grist gonsern dros nhw. Oes! Mae gan Grist, mae gan Dduw gonsern dros rhai ni gyd. Hyd yn oed yr rhai fydden ni falle'n meddwl yn ddrwg. Mae Pedr yn dweud yn ei ail lythyr yn sôn am Iesu Grist yn dod nôl. A mae rhai yn dweud, dwi dal heb ddod. A mae gair Duw yn dweud hyn. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawniau ddewyd, ddim yn oedi fod Crist yn dod nôl, fel y bydd rhai pobl yn oedi. Pam dwi ddim yn dod nôl? Bod yn amyneddgar wrthych y mai. Am nad yw newyllysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i difeirwch. Dyma calon Duw. Dyma calon Iesu Grist. Nid yw newyllysio i neb gael ei ddinistrio. Bod yn amyneddgar wrthych y mai. Mae gan Dduw, mae gan Grist gonsern dros bechaduriaid. Ond mae'r gonsern yma'n gonsern real. Mae'n gonsern sy'n arwain at rhywbeth. Mae'n arwain at weithredu, at ymdrech. Be nath y bugail. Pan sylweddolodd bod dafad ar goll, be nath e? Wel, nath e i chwilio am y ddafad yna. Pa mor hir fi oedd yn chwilio, faint o ymdrech oedd e? Wel, dwi'n nodi hynny, ond fe ath e i chwilio am y ddafad. Beth am y wraig gollodd y darn arian? Wel, mae yna ymdrech yna. Mae'n cynnig cannwyll, mae'n brwsio y llawr mwyn chwilio am y darn arian. A be mae'r gair yn dweud, mae hi'n ymdrechu. Mae'n chwilio yn ddyfal. Hynny oedd y darn arian yma'n bwysig iddi hi, yn werthfawr yn ei golwg hi. Mae concern Crist yn arwain i weithredu.
a pan ni'n meddwl am Iesu Grist ei hun, yn y nefoedd. Ac oherwydd ei gonsern ac oherwydd consern Duw, fe ddath lawr i'r ddeiar yma i chwilio, i geisio yr rhai oedd ar goll. Fe ddath lawr i achub pechaduriaid. Nath Crist fyw gyda'r bobl yma. Fe nath wneud â nhw, fe nath gwasanaethu nhw a trigarhau wrthyn nhw. Ac wrth i Grist edrych ar Jerusalem, chi'n cofio'r darn yna, lle mae'n edrych dros Jerusalem, a'r bobl yma wedi ei wrthod a mae'n llefen, mae'n crio yn dost, mae'n beichio crio yn ei gonsarn am y bobl yma sydd yn ei wrthod Yn yw fath Crist yn dod eithaf mwyn y bobl yma, mwyn y pechaduriaid yma, ac ein mwyn ni. Fe ath i'r groes, mwyn achub ni. Mwyn achub yr rhai oedd ar goll, mwyn i achub yr rhai oedd heb obaith. Yr rhai sydd oedd yn gwynebu barn. Glywson ni hynny bore yma. Chi weld, dyma gonsarn Crist. Mae wedi dod o'r holl ffordd o'r nef, mwyn chwilio, mwyn ceisio, mwyn achub yr rhai sydd ar goll. Medde Luc ym mhennod 19, adnod 10. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. A pwy yw y rhai drwg? Pwy yw y rhai sydd ar goll? Pwy yw y pechaduriaid? Pwy yw y rhai sydd heb obaith? Wel, bob un ohono ni. O ran ei natur, dyma sydd yn wir am bob un ohono ni. Heb obaith, i ni ddim mewn perthynas â Duw, ni ar goll. A mae Duw wedi dod. Mae wedi mynd i'r eithaf mwyn chwilio a ffeindio ag achub pechaduriaid fel ni. Problem y Phariseaid oedd o'n nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n iawn â Duw a drychwch ar y bobl drwg yma sydd o'n hamgylch ni. Ac o'n nhw'n methu gweld bod nhw eu hunan ar goll. Mae Crist a chonsarn dros bechaduriaid, a mae'r consarn yna wedi arwain at ymateb. Mae wedi ymateb trwy marw ar y groes mwyn achub. Pam y consarn? Wel, fi'n dweud pethau cyfarwydd iawn. Mae Duw yn Dduw cariad. Diolch byth. Mae Duw yn Dduw cariad. Ond hefyd mae Duw yn ymwybodol bod na farn. A fi eisiau chi gafod i'n atgoffa hyn bore yma. Mae na ddydd yn dod lle mae na farn. Lle byddwn ni gorfod wynebu yr arglwydd Iesu Grist. A mae Crist yn fwy ymwybodol o hynny na neb. A mae am weld pobl yn cael bywyd, yn cael eu hachub, yn cael bywyd yn ei lawnder, yn cael bywyd tragwyddol. Yn y Mab o Fradlon, dameg y Mab o Fradlon, be mae'r tad yn dweud, ni'n cael yn adnod 32. Yr oedd hwn, yr un yma, wedi marw, ond daeth yn fyw, yr oedd ar goll, ond cafwyd hyd iddo. O ffrindiau, lle fi lli dweud hynny'n hollol ddidwyll, ffrindiau annwyl. Fe eisiau chi ystyried, pa elw, geiriau yr ysgrythur rhywun, Marc, pa elw gaeth rhywun os ennill yr holl fyd a colli ei fywyd ei hun. Pa elw, enghraifft chi bobl ifanc, pa elw, os newch chi wych yn yr aroliadau, a fi'n gobeithio newch chi wych. Ond pa elw hyd yn oed, os newn ni'n neud yn wych ym mhopeth ni'n llwyddo,
ond bod ni ddim â pherthynas â Duw, mae'r cyfan yn ofer. I ni wedi canu, do fe, gyda'n gilydd jyst nawr, na bawn ni fwy fel Iesu Grist. Ac ai annog chi a fi gyda chi, y byddwn ni'n gweddio am hyn, byddwn ni fwy tebyg i Iesu Grist yn ein concern dros y colledig. Gai annog chi weddio am hynny wythnos yma. Gai annog ni fel eglwys i weddio arglwydd. Dyro i ni fwy o concern dros bobl sydd ar goll. Pobl sydd ar hyn o bryd heb obaith yn wynebu barn. Ac y bydde y concern yna wedyn yn arwain at weithredu. Fel y concern Crist yn arwain at weithredu, bydd y concern ni dros bobl colledig yn arwain i weithredu. Y byddwn ni'n gweddio yn fwy, ond hefyd y byddwn ni'n chwilio am gyfleon i wahodd bobl. Gwahodd bobl i gliw ar y feg, i'r oedfa. Y byddwn ni'n gwahodd bobl hyd yn oed wythnos yma i'r cyfarfod nos Iau, dydd Sul nesaf i'r cyfarfod. Gwahodd ffrindiau i wersyll, gwahodd ffrindiau i drafod, bod ni'n agored, mwy na agored, bod ni'n chwilio am gyfleon. I sôn, bod gwir concern gyda ni dros y bobl sydd ar goll. Nawr fi'n credu bod y ffaith bod Crist, bod Duw a diddordeb a concern dros y colledig yn hwb i ni i fynd ag i gyhoeddi yr Efengyl, i rannu y newyddion da. Mae'r dymhegion yma yn dangos nid rhyw derbyn pechaduriaid yn gwynfanllyd nath Crist. Fe ath i chwilio, fe ath i geisio. Mae Crist wrth ei fodd yn achub. Felly, gadwch ni fynd. Doedd y Phariseiaid ddim am wneud dim byd gyda'r bobl yma. Pobl drwg, pechaduriaid. A beth bydde Phariseiaid yn cynnig iddyn nhw, mae rhaid chi wneud hyn. Mae Crist yn gweld y pechaduriaid yma, a mae e'n achonsarn. Mae e'n tosturio, a mae e'n siarad, a mae e'n cynnig maddeiant. Mae'n cynnig bywyd, mae'n cynnig gobaith tragwyddol, mae'n cynnig achubiaeth. Nawr, os oedd Crist yn fodlon dod i lawr o'r nef i chwilio ac i achub, dyma hwb i ni, gadwch chi ni fynd. A rhannu'r newyddion da yma. I bobl, falle bod rhai yn nhw, chi'n meddwl, sdim diddordeb gyda'r person yna, y person drwg yna. Os gewch chi gyfle, rhannwch yr Efengyl, gwahoddwch bobl. Mae'n bwysig. Concern Crist. Yn ail, y llawenydd. Nodwedd amlwg iawn yn y dymhegion yw y llawenydd sydd yn cael ei nodi. Llawenydd o ffeindio yr un neu y peth coll. Drwchwch ar adnod 6. Llawenhewch gyda mi oherwydd rwyf wedi cael hyd i'r ddafad colledig. Adnod 9. Ac wedi dod o hyd iddo y darn arian, y mae'n gwahodd ei chyfeillion a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawenhewch gyda mi, oherwydd rwyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Beth am y tad pan mae e'n derbyn y mab afradlon yn ôl, adnod 23. Gadewch i ni wledda a llawenhau. Mae'r llawenydd yn amlwg yng nghyd-destun y dymhegion yma. Ac mae'r llawenydd yn atgyfnerthu mi oedd concern. Mae'r llawenydd yn dod oherwydd y concern. Ond pwy sy'n llawenhau? Wel, yr un sydd wedi dod o hyd i'r eiddo coll, i'r ddafad,
i'r darn arian, i'r tad yn derbyn. Ond mae bob un ohonyn nhw yn gwahodd eraill i lawenhau gyda nhw, i ddathlu gyda nhw. Nawr, mae'r llawenydd sydd yn y dymhegion yma, ond yn ddarlun o'r llawenydd sydd yn y nefoedd pan bod un pechadur yn dod i'r bywyd. Pan bod un person yn dod i gredu, mae yna fwy o lawenydd yn y nef. Adnod 7 eto, rwy'n dweud wrthych yn yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau. Adnod 10. Yr un modd rwy'n dweud wrthych y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Mae'n ryfedd yn dweud. Hynny yw, bod y nef yn gorfoleddu pan bod un yn dod i gredu. Pan ddath Steve i'r bywyd, oedd yna ddatgan yn y nef, mae Steve wedi ei achub, ac oedd yr angylion, a fi'n credu yr eneidiau ynghyd â Duw, ynghyd â Christ, yn gorfoleddu. Beth oedd y sŵn y gorfoleddu yna? Sdim syniad gyda ni, ond fi'n siŵr fod e'n hyfryd. Mi oedden nhw'n llawenhau, mae yna orfoleddu. Ac yn sicr, pwy sy'n llawenhau? Wel, yr un sy'n achub. Mae Duw ei hun yn llawenhau. Mae Christ ei hun yn llawenhau yn gweld pechadur yn dod i gredu. Ond, fel y dameg yn gwahodd eraill, angylion, ymunwch gyda fi. Eneidiau, ymunwch gyda ni. Ond i ni hefyd yn llawenhau. I ni, pan ni'n gweld rhywun yn dod i gredu, mae yna lawenydd. I ni'n diolch ac i ni'n llawenhau fel ffeindio ferch fach yna yn Euro Disney. Diolch, a llawenydd, a dathlu. A pan mae un pechadur yn dod i'r bywyd, mae'r eglwys yn uno gyda'r nefoedd yn dathlu ac yn llawenhau. Fi'n cofio pan ddath Emyr yn Gristion. Oedd yn Patagonia, a mi oedden ni yn y capel ar y pryd, a fi'n methu cofio efe nadolig oedd yn ei gwyddewi. Fi ddim yn cofio, ond o'n i gyd yn y capel gyda'n gilydd. A Leri fi'n cofio, yn dod ato fi, newydd gael neges ar y ffôn. Mae Emyr wedi dod yn Gristion. Ac oedd yr nef wedi bod yn gorfoleddu. Mae Emyr wedi dod i'r bywyd. Mae Emyr wedi cael ei achub. Ac oedd ni fel eglwys yn gorfoleddu. Mae Emyr wedi ei achub. A fydd yna lawenhau heno. Bod rhywun yn ein plith ni yn cael ei achub. A fydd yna orfoleddu yn y nefoedd heno. Pan bod un pechadur wedi cael ei achub. A fydd yna lawenhau yn y nefoedd yn ystod yr wythnos yma am bod chi wedi gwahodd rhywun i ryw gyfarfod a mae'r person wedi cael ei achub. Ydyn ni credu gallai hynny ddigwydd? Ni siarad am Dduw. Mae yna enghreifftiau o hyn yn digwydd. A fydd yna orfoleddu yn y nefoedd oherwydd bod chi wedi tystio wrth rhywun yn y lle gwaith neu yn yr ysgol neu yn eich stryd. A oherwydd eich geiriau gwan chi trwy nerth yr ysbryd, mae'r person yna'n cael ei achub a mae yna orfoleddu. Nawr, Duw yn unig, faswn ni'n atgoffa bore yma, Duw yn unig sy'n gallu achub. Christ
sydd wedi gwneud y gwaith i gyd, a Crist yw'r un sydd yn ceisio ac yn achub y rhai colledig. O falle bod rhywun yn eistedd yma heno ac yn meddwl, wel, na ni, na i aros i Dduw ffeindio fi. Mae hynny'n agwedd peryglus iawn. Y gair arall sy'n cael ei ailadrodd dro ar ôl tro yn y ddameg yw edifeirwch, edifarhau. Bod ni'n flin am ein pechod, bod ni'n sylweddoli bod ni heb Dduw, bod ni'n sylweddoli bod ni heb obaith, a na allwn ni wneud dim. Ond mae cyfrifoldeb dyn ni yn y sefyllfa yna i droi. I droi ac i dderbyn. Llwn ni ddim achub ein hunan. Ond mae yna gyfrifoldeb yn ni i droi. Be nath y mab afradlon? Fe nath y mab afradlon dod i'r pwynt fi'n hoffi yn Saesneg, yn Gymraeg, yna daeth ato ei hun. Yn y Saesneg, mae'n dweud, then he came to his senses. Mae'n dod i sens. A be mae'n neud? Mae'n troi am adre. Mae'n troi am ei dad. Ac yn teimlo, fi ddim yn heiddi dim. A be mae dad yn neud? O, mae dad yn rhedeg ato fe. Yn ei gofleidio fe ac yn ei gusanu e. Mae'n y gyfrifoldeb i ni droi. Gai annog chi, rhain o'ch chi fan hyn sydd eto heb gredu, trowch. Mae Crist wedi gwneud y cyfan, llwch chi ddim wneud dim, mae wedi'n gwneud popeth. Ond o, trowch. Trowch ato fe. Mae'n fater difrifol. Trowch a profwch ei freichiau fe. Ei freichiau fe, ei gariad e yn eich anwesu chi. Felly heno, mae'r dair dameg, mae'r un neges sydd yn y dair dameg. A fi'n gobeithio bod neb yn mynd o yma heno yn teimlo, mae eisiau fi wahodd, ond yn hytrach, bod ni'n cael rhyw anogaeth i fynd i rannu'r efengyl yma, i wahodd bobl. Mae yna bobl allan fyna. Falle bod yna rei yn nhw ddrwg iawn. Ond dim fwy drwg na ni o ran safon Duw. Dyna lle o'n ni. Ar i ni gael consarn dros rai sydd ar goll. Ond bod yn ymwybodol, ni'n gwneud rhywbeth mae Duw wrth ei fodd. Mae a chonsarn dros y rhain. Dros bobl Eglwys Newydd a Ton Gwynlais. Mae a chonsarn dros y bobl i chi'n ymwneud â nhw. Reit. Chwiliwch am gyfleon. Gwahoddwch bobl. Ac mae'n hwb pellach i wybod, mae Duw, mae Crist yn llawenhau pan mae rhywun yn dod i fywyd. Mae'n rhywbeth mae'n wrth ei fodd yn gweld. Gadewch chi hynny isbardino ni, bod hynny'n anogaeth i ni i fynd, i wahodd, i gyfeirio bobl at yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto, rhain o'ch chi yma sydd eb credu, peidiwch aros nôl. Trowch, derbyniwch clod iddo fe ac eich achubiaeth chi. Wel, gadwch ni ganu i orffen gyda'n gilydd. Emyn 530. Mae'n emyn gyfarwydd, ond gweddio wrth ni... dim 530, ni canu hwnna. 233. Mae'n emyn sydd yn brofiad i Gristion, ond gweddio y bydd wrth ni ganu y byddwn ni'n dymuno hyn i eraill. Wrth ni weld gymaint mae wedi dangos i'n gonsern neu gariad arno ni, byddwn ni eisiau eraill i brofi hyn hefyd. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydroedd hwy ddialwyd arno fe yn cael ei roi
ein crwydrad ni, ein pechod ni, yn cael ei roi arno fe. O'm crwydrad o baradwys daeth ei môl, a wedi dod o'r nefoedd i nôl fi, yn dirion iawn fy'n dygodd yn ei gôl. Does neb a wyr ond ef, y bugail mawr, ba faint fy'n crwydro o hynny hyd yn awr. A'i hyfryd lais fy mharwain yn y blan, cyd ymaith y Duw yn y dŵr a'r tân. Rhag pob rhyw ddrwg yn yffryn angau di. Pwy arall fydd yn nodded i my fi? Ond yna pan a fi dref, mynd i'r nefoedd, i'r ddaear newydd, i'r hyfryd gorlan fri, ni chrwydraf mwy oddi wrth fy migael ci, wrth gofio'r daith, a'i holl fyddlondeb ef, mi seiniau ei glode i entrych nef y nef. A'n dymuniad ni yw bydd na eraill hefyd yn dod i allu canu yr emyn yma gyda ni. 2-3-3. Diolch i ti o arglwydd ein Duw am y bugail mwyn a ddaeth o'r nef i geisio rhai colledig fel ni. Go arglwydd, diolch dy fod ti yn ddew sydd yn caru, yn ddew a chonsarn. O arglwydd, gna ni fwy tebyg i Iesu Grist yn ein consarn dros y colledig. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chi oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.